Yaitu bagaimana surah atau penjelasan di dalam Al-Quran tentang hai kalam Allah, sedangkan kalam Allah tidak berhuruf. Satu. Dan yang kedua, bagaimana pengertian dari "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum"? Tentu adalah dua pertanyaan. Yang pertama, pertanyaan kiban kalam Allah dan kiban makna Allah dengan geutanyoe, yaitu "Wa huwa ma'akum". Jamaah, para abu yang lôn tuan muliakan, kalaulah penjelasan yang lôn tuan sampaikan menyalahi dan menyimpang dengan sebenarnya dengan akidah, mohon diperbaiki di ujung, supaya bék terpaham leubeh le kesalahan. Kalau ata lôn sampaikan salah, tetapi supaya bék terbawa salah kepada yang leubeh le. Yang pertama, sebelum geutanyoe maklumi kiban su ticém, ticém ilée taturi nyoe. Kiban su miet, miet ilée taturi. Meunyoe hana taturi, toh miet, toh ticém, su miet ngon toh su ticém, tiga tu hana teuh. Jadi, karenanya, cubalah kita turi siapa itu Allah. Meunyoe ka taturi soe Allah Taala, maka su hana hék lé bak taturi. Meunyoe ka taturi soe Allah, droeneuh nyan sayang tanyoe, beuôk tahék lé. Nyang hék pakon, Allah hana meuri taneuk peuriksa su. Allah hana taturi taneuk peuriksa sayang tanyoe. Inilah nyang hék. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, Allah adalah saboh zat yang wajibil wujud. Makna zat wajibil wujud sesuai dengan keyakinan di dalam dasar makrifah, i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haq an dalil. Bahasa yang singkat adalah mengenal Allah dan mengaku Allah itu ada sebagaimana Dia ada. Mengaku na Tuhan kiban mengaku na lagée na. Jawaban dua tahap. Mengaku na pakon mengaku na, lagée na pakon lagée na. Mengaku na Allah adalah karena na, bukan mengaku na Allah nyak na. Kiban mengaku na lagée na, sama dengan jih na kon payah peuna, yaitu Allah. Mengaku Allah na pakon mengaku na Tuhan karena na, kon karena nyak na. Kiban mengaku na Tuhan lagée na, sama dengan na kon payah peuna. Kalau demikian adalah Allah itu kita akui ada, kenapa? Justru karena Dia ada. Bagaimana kita akui Dia ada? Sebagaimana Dia ada. Bagaimana Dia ada adalah wujud Allah, wujud mutlak. Sedangkan wujud alam adalah wujud muqayyad. Wujud mutlak adalah tidak ada kaitan bil zaman, bil makan, bil kaifiyat. Hana meujan pajan na, hana meupat pat na, hana meukri kiban na. Kenapa hana meujan na? Karena Allah tidak ada terikat bil zaman. Kenapa hana meukri? Karena Allah hana meuikat adalah bil bahan. Makna bil bahan nyan bahasa Aceh niku. Kon bahasa Arab bahan. Hana resep, hana terkib. Dan kenapa Allah Taala hana meuikat dengan tempat? Karena Allah Taala adalah kan wujud di dalam satu daerah. Untuk teubuktikan Allah hana meuikat ngon zaman, hana meuikat ngon watée, hana meuikat ngon teumpat, beunyoe lagée nyan dalam keuyakinan, lam akai teupih bi teumé. Nyoe bak akai hai teumé, hai jingui. Bahkan karena nyang dalam takrif makrifah, muwafiqun adalah lil haq. Lalu untuk menenangkan akal sesuai dengan keyakinan dalam keimanan, kita akui ada Allah tidak punya tempat. Kita akui ada Allah tidak punya zaman. Kita akui Allah Taala ada tidak ada model. Itu pengakuan mukmin. Tetapi pengakuan nyoe nyak teunang ngon akai peukri. Tidak mungkin na hana tempat. Hana mungkin na hana watée. Dan hana mungkin na hana kaifiat, hana model. Sehingga adalah hal tersebut perlu kita kaji adalah soe Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian jemaah yang terhormat, mundur sedikit ke belakang supaya mudah dan memang mangat dan muphom. Terjadinya zaman semenjak Allah menjadi alam, mempernampakkan alam. Lheueh peugét meuseujid, meuri luwa, meuri dalam. Lheueh peugét meuseujid, pajan uroe phon, pajan uroe seuneulheueh. Lheueh peugét meuseujid kiban model. Meunyoe na model bak meuseujid, lheueh peugét. Teupat toh kiban kira-kira pajan peuseujid, peue uroe, peue phon, péh poh pla. Kemudian kira-kira teupat toh meuseujid, lam poh toh nyang ka taseudia. Sedangkan alam adalah ini merupakan lahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum Allah mempernampakkan alam, Allah dalam posisi wujud. Gohlom peugöt sapeue, langét, bumoe, asoe dan keduanya gohlom peugöt, Allah ka na. Sebelum Allah menjadikan qararatil ard, gohlom neupeugöt bulatan alam lé Allah Ta'ala, Allah dalam posisi wujud dan wajibil wujud. Artinya sebelum ada bukan karena dulu diilhami oleh tidak ada. Bahkan karena sebelum ada tidak pernah dilalui oleh tidak ada, karena pada Allah tidak pernah ada sifat tidak ada. Kalau demikian, sigohlom neupeugöt alam lé Tuhan, hana ateueh, hana miyueb, hana jan mata uroe gohlom na, hana pat teumpat gohlom na, hana model bahan gohlom na. Allah dalam posisi ada. Tuhan dalam posisi na. Nyang tanyong bak watèe nyan, i luwa, i dalam, i miyueb, di ateueh, cukôp, teupat. Cuba jawab. Hana teupeujaweueb, na, na, hana i luwa. Na, na, hana i dalam. Na, na, hana teupat. Na, na, hana cukôp. Pakon teujadi teupat dan cukôp? Karena peungaruh bahan. Tamita nyang lumpang papeuen teupat, tamita nyang cukôp, cukôp. Teujadi bulat dan panyang peungaruh bahan. Bahan gohlom peugöt sapeue, Tuhan gohlom na nyan. Allah sudah ada. Kalau begitu, enggak susah dengan akai. Pat Tuhan, enggak usah nanya. Jadi, meunyoe adalah mengakui Allah ada lagèe ada. Yoh gohlom neupeugöt donya, Tuhan hana model, ndak ngon uroe nyoe hana model. Yoh gohlom neupeugöt teumpat lé Allah Taala alam kira-kira hana kira-kira hana zameun, ndak ngon uroe nyoe hana zameun. Sebelum Allah menjadikan alam hana teumpat, sama dengan hana teumpat, ndak ngon uroe nyoe hana teumpat. Meunyoe meunan, na hana teumpat, na hana zameun, na hana potongan. Untuk dan teupeue jipatéh lé akai ngon han teuh. Ata kali lé ureueng teuk sebelum na nyoe Allah ka na, terkecuali akui na Allah sigoe ngon na alam. Nyan meunyoe na Allah sigoe ngon na alam sama dengan meunyoe kon Allah jeuet keu alam, alam jeuet keu Allah nangko. Itu pasti. Tapi pemahaman nyoe adalah pemahaman yang bertentangan dan salah dengan agama. Dikarenakan kenapa? Karena alam ini adalah maujud dan Allah adalah mujid sebagai zat yang mencipta, lalu lain zat yang mencipta, lain ciptaan, lain apa yang dicipta. Sama dengan Allah Khaliq, Allah ada khalqi dan alam makhlukun. Khaliqun Allah, khalqi ada kerja, makhlukun ini asar. Geukheun dalam tauhid adalah alam nyoe adalah asar kudrat. Jamaah yang terhormat, kemudian apa yang terjadi? Allah sudah ada dalam ilmu. Neuteupeue lé Tuhan alam nyoe na. Dan kemudian Allah Taala na neupeugah alam nyoe na. Dan kemudian Allah Taala na neupeugöt alam nyoe na kon na keudroe. Dan nyang keulhèe Allah Taala deuh neukalon alam na dan deuh deungoe semuanya. Sama dengan adalah alam nyang ka na di antara jumlah takluk na kira-kira kalam. Kenapa? Karena kalam itu adalah takluk bil wajib, ada kala takluk kalam bil mustahil, ada kala takluk kalam dengan mungkin. Artinya, isi kata-kata Allah yang laisa bisautin wala harfin adalah ada kaitannya dengan benda wajib, yaitu bicara innani anallah. Ada kaitannya dengan barang mustahil, yaitu kira-kira jih laisa kan mustahil, yaitu qul huwallahu ahad. Dan ada kala ada kaitannya dengan mungkin, khalaqas samawati wal ard fi sittati ayyam. Karena demikian, yang mana kalam tergantung di mana nyang neupeugöt. Itulah nyang Tuhan kheun. Dan teupeue kiban kalam Tuhan, dan turi Tuhan ilèe, kiban su cicém, cicém dan turi. Kiban su manusia, manusia taturi. Kiban kalam, kalam soe? Meunyoe kalam geutanyoe beuet, nyan pat cit memang produk teumpat beuet. Al-kalamu huwal lafzul murakkabul mufidu bil wad'i. Nyan peue kalam, kalam ureueng nahu nangko, bukan kalam Tuhan lah nangko. Meunyoe nyan kalam ureueng nahu, al-kalamu huwal lafzul murakkabu, meunyoe taneuk peugah kalam ureueng beuet kon lafzul murakkabu, pakri, salah. Meunyoe taneuk peugah kalam Allah al-lafzul murakkabu, juga salah. Itulah nyang Tuhan kheun. Sebelum mengerti kalam Allah, kenal dulu siapa itu Allah. Zat Allah zat yang wajibil wujud. Sebelum na hana idup hana, bak ujong na han meurumpok deungon hana. Pakon han meurumpok hana sebelum na? Pakon han meurumpok ngon hana bak ujong na? Karena bak Allah hana sifeuet hana, hana soe ngon meurumpok. Maka geukheun teuk adalah tidak ada, tidak ada sebelum ada, qidam, tidak ketemu dengan tidak ada, itu baqa. Artinya, wujud Allah mutlak. Makna mutlak, wujud bukan karena hilang adam, dan wujud bukan sementara menunggu datang adam. Sedangkan atra nyang na bak Abi uroe nyoe na karena adalah ka gadôh hana, baroe kosong, baroe sa kosong, dan singoh insya Allah ka kosong. Maka uroe nyoe na, na uroe nyoe gadôh hana baroe, na uroe nyoe dan troh hana singoh. Sedangkan Allah Taala di likot na hana iduek hana, karena hana sipeue hana, bak ujong na akan hana meurumpok ngon hana, karena hana sipeue hana. Kalau demikian, uroe nyoe na Tuhan, mundur ke belakang ketemu dengan ada. Uroe nyoe na Allah, maju ke depan bertemu dengan ada. Apabila kalam Allah bisyartin, alif lam mim, waktu baca alif, lam hana baca. Bak watée baca lam, alif, mim hana baca. Bak watée baca mim, alif, lam hana baca, sama dengan dia na batas. Na lam, antara lheueh hana lé alif. Dan na lam, dang-dang teuma bak mim. Alif nyan sama dengan na alif, karena golom troh lam, golom troh mim. Lam hana lé alif dan golom troh mim. Mim hana lé alif, hana lé lam. Tiga kheun alif lam mim hana kheun. Maka itulah tanda nyang bah makhluk. Bagaimana kheun di Quran makhluk, tinggai dia satu. Jamaah yang terhormat, tetapi kalam Allah apa juga? Sifatun qadimatun qaimatun bidzatihil aliyah. Satu sifat yang memang sifat itu adalah ada pada zat Allah yang kadim. Kalau zat Allah kadim, sifat harus kadim. Maka karenanya, geutanyoe nyang menyatakan kadim Nur Muhammad itu. Walaupun Abu baroesa, iya, mana peugah biar pasti itu. Pun keu Abu baroesa, ilmuhu adalah na saboh keumudaratan, na meutemu manfaat, jahluhu lam yadha, lam yadha, na peugah lam. Tapi kalau itikad nyang bahwa Muhammad dan Nur Muhammad itu kadim, sama dengan adalah kon Muhammad nyan dilahirkan, padahai adalah Muhammad itu adalah, "Inni Muhammad Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u," lahé bijan, wafeuet bijan. Maka dengan karena yang demikian adalah yang maksud dengan karena Allah Taala zat yang kadim, sebelum na hana iduek hana, dan bak ujong na han meurumpok dengan hana. Nyang meunan kalam Allah juga kadim, hanjeuet kadim zat, sifeuet hana kadim. Hanjeuet kadim sifeuet, zat hana kadim. Bahkan, karena satu-satu waktu untuk mengetahui kadim zat, harus tateupeue lé kadim sifeuet. Alam nyoe geutanyoe tayakin adalah baharu. Soe teupeue baharu alam nyoe, neupeugah lam kitab, tinggai kitab saboh sagoe, jeuet beutôi, jeuet han beutôi. Tetapi biteumé lé akai nyang penting. Ureueng Aceh mandum ureueng mukmin, tapi tapeurunoe ileumèe tauhid nyak bèk gadôh iman dari beutôi lé gob. Kon nyak na iman, iman cit ka na nyan. Kalau memang alam nyoe adalah memang di jih na, sama dengan adalah bak ujong na peue atra nyang meurumpok dengan hana. Allah Taala adalah dalam posisi kadim. Tateupeue alam nyoe kadim. Tatanyong bak ureueng chik, lahé droeneuh nèk ka na, ka na alam, ka na. Tanyong watèe teuk ka na, ka na. Tanyong bak Rasulullah, "Rasulullah, ya Muhammad, droeneuh lahé lé Tuhan, ka na tanoh Makkah, ka na." Tanyong bak Nabi Isa, ka na, ka na. Tanyong bak Nabi Adam, peue jaweueb? Ka na, pat tanyong lom. Teupahamlah, meunyoe meunan donya nyoe kawai kan ka na, Nabi Adam troh keunoe cit ka na. Pakon? Karena inni, neupeugah lé Tuhan, lôn peujeuet fil ardi khalifah. Dan na jih awai teumpat lahan, neupeutreun Nabi Adam. Nyoe na neupeugah donya nyoe dudoe na, soe keuneuk jeuet peugah. Biteumé lé akai. Pat tanyong lom, han pat tanyong lé, ka troh bak Nabi Adam, tanyong troh lôn cit ka na. Dan neupeugah baharu troh lom alasan. Jamaah yang terhormat, kalau kita lihat kepada zat ini agak goyang akai, tetapi adalah sifat untuk menentukan zat. Kalau sifat kadim, zat kadim. Kalau sifat baharu, sifat baharu. Uroe nyoe ujeuen Teungku, lisek ujeuen Teungku. Baroesa hana ujeuen, tho lôn. Nyoe ubah muhal lôn Teungku. Ubah. Meunyoe kadim bakri, baroesa cerah dan uroe nyoe cerah. Baroesa peungeuh dan uroe nyoe peungeuh. Tapi barokon glé jinoe ka darat, barokon darat jinoe ka laôt, dan na jih taghayur. Kalau demikian sifat yang baharu letak pada zat yang kadim, mustahil. Meunyoe meunan bakri cit, meunyoe sifat jih baharu, zat pasti baharu. Meunyoe kalam Allah meuhuruf, Allah pasti baharu. Tetapi Quran berhuruf. Cok kembali. Sifatun qadimatun qaimatun bidzatih. Sifat yang kadim, yang qaim bidzat Allah Taala. Sama dengan apa itu kalam? Kalam kon lafzul murakkabu, sifatun. Laén adalah lafzul murakkabu, laén sifatun. Geuhon bak ulèe tapike kiban kalam hana huruf, kan ada boh makna kalam adalah al-kalamu huwa lafzu. Tapi meunyoe taboh makna jih adalah kalam sifatun, pakon geuhon itu. Nak muphom kon geuhon itu. Até geupeugah capli, até geupeugah keureueng, teungku pakon hana deuh lam kantong dan basoe itu. Até geupeugah keureueng bak capli, mamèh bak saka, memang masen bak sira, hana deuh lam kantong jih. Padahai nyang deuh adalah sira, nyang deuh capli, nyang deuh kira-kira boh limeng teungku. Karena dia itu lain. Kalau demikian adalah Allah Taala itu kalam sifatun tapi qadimatun. Makna sifatun qadimatun, na Tuhan kon karena gadôh hana, dan na tutoe kon karena neuiem. Itu qadimah. Sama dengan Allah dalam posisi wujud, Allah juga dalam posisi na kalam. Kon Allah dalam posisi wujud, sideungoe baru jeuet peugah haba lagèe nyan tu. Nyang kon qadim. Kalau demikian, kenapa juga Quran? Quran ini adalah madlul. Dali nyang tunyok lé nyoe. Assalamualaikum, meurumpok bak simpang nyoe. Tuan-tuan trok keunan meunoe, tuan tanyong bak Abi. Awak Abi di luwa angén beurangkat. Pat preh, pat ulèe tutoe. Kalau lah muphom, meunyoe hana muphom, assalamualaikum. Horot kira-kira jih jurông nyang rhot u gampông dan rhot bak malèe. Na sidroe ureueng nyan, keunan Nabi kira-kira 100 mèter. Nyan barô teubiet. Teungku nyan cit ka barokah, barô ka ureueng su, jiban beu. Meunyoe ureueng kira-kira galak lagèe nyan teubiet su, dia ulang pat nyang na simpang nyang hana pilu ureueng, dia peudong teuh nyang, ya, musu keurau nyang ku. Pane mungken lagèe nyan. Menandakan ureueng nyan ka barô kon ureueng bisu ku. Sama dengan ureueng nyan barô deuh su. Ureueng su. Nyoe meunyoe na ureueng tanyong, ureueng preh satpam ka geudong, horot keunoe lôn peugah. Nyan atra latée gobnyan hana huruf dulu. Sehingga geutuléh dalam Quran, kalam Allah bagaikan hadisun nafsi. Nyang geupeulagée lagée hadisun nafsi peue makna jih, dalam satu sisi geupeulagée sama-sama hana lafai, sama-sama hana huruf, yusamma kalaman. Huruf han geukheun kalam, lafai tan geukheun kalam. Kalam Allah hana huruf geukheun kalam, kalam Allah hana lafai geukheun kalam. Nyoe nan saban kheueh kalam Allah ngon hadisun nafsi, hanjeuet. Nyang geupeusama pakri cit, sama-sama hana kalam, hana huruf. Kon dina jih, hadisun nafsi, singoh lôn jak, awai éh si gak keuh ujong. Na awai dudoe, kalam Allah jih meunan. Kemudian singoh lôn jak, pajoh watée 000 per detik, kalam Allah jih meunan. Peue cit nyang disamakan keu hadisun nafsi? Sama-sama dia tidak punya huruf, walakin yusamma kalama. Begitulah kalam Allah Taala. Lalu lanjut, bagaimana juga Allah Taala bicara dengan Nabi Musa, kallamallahu Musa taklima. Dalam kitab, ubena kitab nyang tabeuet kon kira-kira dali kallamallahu Musa taklima keu dali kiban Tuhan geutanyoe. Tapi bandum kitab nyang meurumpok meutuléh adalah keu dali, toh dali na kalam Allah. Kallama, kon dali kiban. Meunyoe kallamallahu Musa taklima keu dali kiban, nyoe hék that salah lagoe. Pakon ka tanyong kiban sama dengan Allah na model, bak Allah hana model. Pakon jeuet na model bak Tuhan, karena bak Allah hana tarkib, hana bahan. Jeuet model bak bahan. Peue cit kallamallahu Musa taklima, bagaimana Allah Taala bisu apa tidak? Kallama, Allah ada kalam. Sudah selesai. Kalau demikian, kalam Allah hana huruf, hana suara. Quran nyang geupeutreun nyoe pakri cit. Allah neuneuk wajéb seumayang. Nyak tateupeue lé tanyoe wajéb seumayang, aqimis shalah. Aqimis shalah. Dalam aqimis shalah itu adalah inti daripada madlul dilalah kalam Allah ka troh. Meunyoe meunan, apakah makna dalam kalam Allah nyang kadim neujak thom dalam aqimis shalah, atau makna dalam kalam Allah kadim lagée droe, makna dalam aqimis shalah jikandong lé lafai meunan makna jih? Makna dalam kalam aqimis shalah ngon makna dalam maksud dalam kalam Allah nyang kadim mubeuôk dan beda. Dalam kalam Allah nyang kadim yue peuwajéb seumayang. Dalam kalam Allah nyang kadim neupeugah Tuhan sidroe. Watée troh bak kalam keunoe, "Qul huwallahu ahad." Makna nyang na dalam ahad deungon makna dalam kalam Allah nyang kadim hana meuleuseh. Walidzalika yusamma Qur'anan kalamullah. Geukheun pih kalam Tuhan. Maka bék na dikheun kalam Allah Taala meuhuruf meusuara. Meunyoe na dikheun meuhuruf meusuara, sama dengan kalam Allah pakai peue laén. Han mungken Allah neupeugah haba meunyoe hana neupakai alat. Han mungken Allah Taala neupeugah haba meunyoe hana neususon alat. Nyang peurtama neupeujeuet keuh sikrek, nyang keudua neupeujeuet nun saboh, alheuh nyan neukheun sikrek teuk, kun, barô fayakun. Nyan doa kun kata Allah, fayakun kata Muhammad bak meurajah nyan nyang bak ureueng nyan. Nyan hana teupeue. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, ini adalah makna jih kalam. Kemudian yang kedua, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Kamu itu beserta Allah di mana adu kamu. Teungku-teungku dan sidang jamaah yang terhormat, gata sajan ngon Allah karena geutanyoe adalah pat nyang na geutanyoe na Allah, rhot salah-salah pakri geutanyoe na Allah na sajan geutanyoe. Ittihad, beurang ka dipeugah lé Abu Baron. Artinya, manusia nyoe hana hulul alam nyoe ngon Allah Taala, meuteupèh hana. Karena hana teupèh hana jeuet kheun droeneuh buet droeneuh, dan karena hana teupèh hana jeuet kheun droeneuh. Jadi, nyan teucok jalur laén, kira-kira nyang bak muphom. Jalur Abu Barosa, jalur jiôh, han troh teungku. Han troh jalur Abu teungku, pakon? Karena 360 voltase. Meunyoe hana pakai bak trafo ubit, han muphom bak tanyoe, angoh nyan teucok. Tapi payah pakai trafo laén, keu nyang item troh teungku. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum adalah geutuléh lam kitab. Di mana ada kamu, di situ ada Allah. Apa makna jih? Wujudiyah, Allah na pat na kamu. Kemudian adalah qayyumiyah, Allah na di mana ada kamu. Dan kemudian ahadiyah, Allah ada di mana ada kamu. Pat nyang na geutanyoe, na Tuhan. Laén na, laén zat nyang ka na nyan. Meutanyoe pikeran geutanyoe, watée ka geukheun na, sang-sang barang na, na hinan. Barang na geukheun wujud, barang na maujud. Sehingga pat geutuléh, pat nyang na gata, di sinan Tuhan ka na, nyan nyang payah takheun meutabek sigoe ngon Allah Taala ngon bak kayée. Tapi geupeugah pat nyang na bak kayée na Tuhan, kon geupeugah pat nyang na kayée, Tuhan nyang ka na lam bak kayée. Laén wujud, laén maujud. Meunyoe nan wujud Allah, makna jih ada ica. Sehingga kon na Allah, hana soe peugah bak kayée. Sehingga hana Tuhan, hana soe mé geutanyoe nangku. Man meunyoe nan Tuhan keuba, ya dak nyang beuet langkah saboh. Langkah Allah beuet langkah geutanyoe nangku. Sedangkan geutanyoe neubeuet lé Allah Taala, tapi hana teupeh jaroe Tuhan ngon gaki geutanyoe neugrak. Maka hana jikheun nyoe lôn, lôn geumé Tuhan, hana peugah banyan nangku. Keuchik jak lôn neupeujeuet lé Tuhan. Meunyoe meunan adalah wa huwa ma'akum aina ma kuntum, di mana ada kamu, di situ ada wujudiyah Allah, na Tuhan tukang mé. Di mana ada kamu, ada qayyumiyah Tuhan, na tukang atoe kiban mé, ngon tapak, ngon honda, ngon moto, jisambot keu payong, itu qayyumiyah atoran Allah. Dan di mana ada kamu, di situ ada ahadiyah Allah. Artinya, bék meusapat Allah ngon gata. Rasa lôn dengan penjelasan yang disampaikan di kitab tersebut, lagée nyoe materi dan poin yang kedua yang disampaikan keu ulôn tuan, dan tuan inoe nyang jimuphom makna bagaimana kalam Allah dan bagaimana adalah wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Kesimpulan, wa huwa ma'akum aina ma kuntum adalah wujudiyah Allah di mana ada kamu, dan yang kedua, qayyumiyah Allah di mana bagaimana kamu, dan yang ketiga, ahadiyah Allah mana kamu. Meunyoe kira-kira hana ahadiyah sama dengan ma'akum, Tuhan sapat ngon geutanyoe, hana lihat. Kemudian taduek lagée droe tatoe hana Allah tukang atoe sama dengan teugeutrok tadong di sabe, taduek di sabe, taéh di sabe, tapi meujanjian dengan taduek sangat ingat. Ya, itu qayyumiyah na tu. Kah lôn bi saté puluh beudah tu ingat. Droe lôn bi deuk beudah di tabu. Itulah qayyumiyah. Droe keuh nyoe kabeh bèk kaduek sampai jula malam. Itu poh 2 neutôb labi, duek hinoe preh aku. Qayyumiyah kabeh jak dah Allah. Itu qayyumiyah. Ini dengan jalan nyang demikian, mudah-mudahan adalah makna wa huwa ma'akum aina ma kuntum, meunoe nyak glah geutanyoe dengan wahdatil wujud dan bèk na geutanyoe menyatu Allah dengan alam. Mungkin penjelasan singkat bak ulôn tuan, mudah-mudahan yang salah dan yang hana cukup akan neupeuluah lé Abi Indeuh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.